Yafikaso nthawi ya program ya Sports Arena pano pa Times Television. Ine ndi Danger left winger Williams Gondwa, mlendo wanga programu ndi Innocent Mphongolo. Kwambiri tiunikiratu mpikisano wa FDH Bank Premiership. Taona kumathero asabata imene timu ya FCB Nyasa Big Blitz ikutayanso 2 points. Mighty Wanderers yabwera pamwamba pa FDH Bank Premiership itachita bwino pamaso amene inapita ku chigawo chakumpoto. Taonanso timu ya PSG ikuvala ufumu wa UEFA Champions League itagonjesa Arsenal. Izi ndi zina mwa zimene tikhala tikukambirana mu programu ya TR Sports Arena. Ndingokupemphani kuti tikhale limodzi. Ndiye tumunga ndinakambira kumayambira program ya Sports Arena kuti ndi join Innocent Mphongolo. Innocent takulandira ku Sports Arena pano pa Times Television. Ndikho kuti tili ndi weekend yabwino. Yeah, weekend yabwino. I think weekend inali ya masewero abwino, masewero pamwamba. Particularly I think ku Europe, English not UEFA Champions League. UEFA Champions League. I think masewero akone kuti masewero amene aja anapanga draw attention ya dziko lonse lapansi. Dziko lonse lapansi I think linakhala kumaonera masewero amene aja chifukwa tikhozana kuti anali masewero omaliza a season ya ku Europe. Komanso pa season ya Europe imafanana so ndi ma season amaiko ambiri ndi anali ngati masewero omaliza ahead of the World Cup. So anthu ambiri anali ndi chidwi. Ukumbukire kuti maiko ena ngati France ligi zawo zinatha pakanthawi papitako ndithu masabata angapo kumene timu ya PSG imachokera. So anthu anali ndi chidwi chachikulu kuti aone kuti kodi timu yathu ya ku France ili mwachi. Komanso ku England Arsenal ikuchokera kovekedwa ufumu wa English wa Premier League. So inali game yovuta kwambiri pano masewero amene anali akulu kumathero asabata imene anali masewero amene. Ndethu atiye titabwera ano kuno kumudzi league pakatani pano lino tikuti mati premiership kuzoera Super League koma premiership lero yafikapo tikaona zotsatira mwina titangoona tatonetsa Nelson kuti no weekend imene ma results ayenda bwanji mu mpikisano umene wa FDH Bank Premiership mpaka masewero amene ndithu aseredwa kumathero sabata imene. Kwambiri ndikuti tiyang'ana masewero a Wanderers Bullets inaso Silver Strikers iso matimu a Red Lions matimu ndithu tingoti onse TSS ali onse chabwino. Taiona Wanderers ikugonjetsa Chitipa United 4-0. Taonaso masewero ena amene adalipo Bullets FCB Nyasa Big Blitz kuchokera kumbuyo kulephera ndi Moyale Barracks 1-1. Taonaso timu Karonga United kugonjetsa Red Lions 1-0. Taonaso timu ngati Dedza Ocean City kuwina koyamba. Tiyambe motani pamenepa. Mwina tiyamikire Adedza kuti apeza first 3 points yawo yoyambirira. Ukumbukira kuti kudetsa kumeneko aphunzitsa amayenda ndi mabelo mthumba mukango kanika upanga izinu nde basi zanu za adana apatsula masewero angapo. So pa masewero I think asanafika kumapeto kwenikweni apeza chipambano chawo choyamba. Ndikukhulupirira kuti zimenezo ziwalimbikitsa ziwathandizira kuti apushe kuti mwina chipambano kapena zinoti chipambano kapena zipambano ziyambe kuoneka kuti imene ya Ocean City Dedza Dynamos. Komanso tiyang'ane timu ya Bullets, timu imene ndithu imene yafananitsa mphamvu ndi timu ya Moyale Barracks. Timu ya Moyale Barracks ndi timu imene nayonso yayamba ligi mwa penda so kuti yayamba imene Moyale Barracks timayidziwira ndi timu imene tikamayamba ligi imakhala ndithu ikupezeka ili mu top 4 mwina top 8 kawiri Moyale imapezeka mmenemo. Koma chaka chinochi mene ligi yayambira sikuti yayamba zooneka bwino kwenikweni Moyale Barracks iyo. So yakumana ndi Bullets imene koma inatsogola Moyale inatsogola ndi Bullets so tinena apa kuti yapeza chigoli chake mu nthawi yowonjezera. Zimene mwina anthu ena amene anatuluka mu stadium msanga akhoza kuona ngati kuti Bullets inagonja 1-0 komano masewero amenewa anathera 1-1 pabwalo limene la Joyce Chitsulo ku Mwanza. So ukhoza kuona kuti tinene kuti Bullets sinayambe bwino ligi kati tani komano ndi ma points ibe 9 si oyipa kwenikweni kutengera kuti team imene pa number 1
ili ndi 13 13 points. I yeah. think Bullets ili ndi 10 if I'm not wrong. Yes. 10 points kuyang'ana ndi timu imene pamwamba I think ndi 13 points. Yeah, I think chifukwa Mighty Wanderers domwere pa number 1 ndi 13 points, pa number 2 Silver Strikers ali ndi 13 points, pa number 3 Blue Eagles ali ndi 13 points, Masters ali pa number 4 ndi 12 points, Ekaya pa number 5 ndi 10 points, Bullets pa number 6 ndi 10 points. Utakuona mene ili log table yathu. Yeah, so 10 points is not that bad. Okay. Komano mwina anthu akuzomaita mantha kuti timu yaonjeza ma draw. So ma draw mwina kufotokoza kwa draw makhali timu yanu sikuchita bwino kwambiri kapenanso si kulephera kuchita bwino kwambiri imakhali ili pakatikati. So team I think singamenye season yonse ngokhala pakatikati pakwena pachitike chinthu china either ipite patsogolo osiyani kapita patsogolo ikhoza kukwera pansi. So ndi ntchito yayikulu imene anzathu a Bullets ali nayo yokuti mwina akonze timu yawo komano sikuti zaipa kwambiri ali ndi akusiyana ndi 3 points ndi matimu amene ali patopo matimu amene ali ndi ma 13 points kuntundako imodzi kangoti mwina yapunthwa sizinaende bwino ndio timu ya Bullets yachita bwino ikhoza kupita patsogolo komano ochemererabe akuone ngati sakusangalala kwenikweni. Wanderers ndi Chitipa I think masewera amene mwina mbuyo monse mu fixture imene imakhawititsa mantha matimu akachoka kuno kupita kuchitipa Karonga kawiri sizimayenda bwino kwenikweni apeza koma 1 point kuma pana 4-0 ipereka uthenga otani premiership yathu kumbali ngati Wanderers limene kusunga premiership imene. I think apereka statement yokwiya kwambiri. Okay. Apereka statement yokwiya kwambiri anasewera ndi Karonga lachitatu anaimenya Karonga ija 4-1. Yeah. Ataimenya 4-1 mwina zimaoneka ngati it's just a fluke kuti yakwera. Ukumbukire danger kuti even last season kapena the previous seasons timu ya Wanderers kuchinya zigoli 4 lomulumikiza I think akakandi koyamba patapita nthawi yochuluka kwambiri kapena kunati kumwetsa zigoli zopyola ziwiri. I think last season maoneka kuti mwina iwina 1-0 imwina 2 mwina komano kuti ifike 3-4 kumakhala kuvuta kwambiri koma this time around yamenya 4-1 kumenya Karonga yazamenyanso apa 4-0 kumenya pa ma games awiri agulitsa zigoli 8 agulitsa zigoli 8 ena pa ma games awiripo Lamek Mitwa amwetsa zigoli 4. So ukhoza kuona kuti nayonso ikupereka statement yovuta kwambiri komanso Lamek Mitio nayenso akupereka statement yake kunena kuti ineyo ndabweranso mu premiership ndikuonetsana of last year analimo mu premiership imo koma analibe ngati kuti akuyamba becha kumene akutumphuka kumene koma apapo abwera ndithu nayenso akuonetsa. So tikhoza kunena kuti wokhala ngati kuti mpikisano ulipo. Ukayang'ana timu ya Silver Strikers ndi timu imene yamwetsetsa zigoli ziwiri zokha pamasewero 6. Yachinyidwa zigoli ziwiri zokha. So ukhoza kuona kuti nayonso mwina tineyo defense yawo ndi yabwino kwambiri kapena ndi timu imene mwina ndikovuta kuti mwina igonje ndi matimu ena considering kuti ndi timu imene sikumwetsetsa zigoli. Iyo ili pa number 2 chifukwa yakanika nokumwetsa zigoli zambiri kuyerekeza ndi timu ya Wanderers koma iyo ndi timu imene yamwetsetsa zigoli ziwiri zokha. Wanderers yamwetsetsa zigoli 4 komano yachinya zigoli zochulukirapo so zimenezo zapatsa advantage ya Wanderers. So ukhoza kuona danger kuti amene ikuonekera padakali pano pa premiership Master Security inakakamira pa nthojo ikuoneka kuti inakhazikikapo koma anabwera anthu ena kuipangira upandu kuichotsapo kuitsitsa Brigos nayonso yapalawaso pamene pachaya khalapo aitsitsa Silver Strikers yalawapo aitsitsa apa pobwera Wanderers. Ndikhoza kuona kuti pali matimu mwina 4 amene kufikira leroli akhala pa top chiyambireni season iyi matimu anayi amene angosinthana chifukwa ukaona Saturday Brigos inamenya Crack Sporting ndi zigoli ziwiri kwa Chilowere ndayona mitundu ikugonjetsa Sivo 3-0 utakuonanso kuti ino Ekaya inamenya Masters 2-0 komanso Silver Strikers idagonjetsa Mafco 1-0 zotsatira za masolo a weekend ndi amene wawa ndi ukaonetsa ikuona kuti ino timu ngati Bullets form sili bwino kwenikweni. Oneka zomwe ndimanena kuti chikufuna ndi chani ukaonetsetsa zomwe ndimanena kuti pachitika mwina kusintha kwa aphunzitsi asintha ndithu achotsa Gilbert Chirwa kumathero kwa Sabata yapitayo chinchotseni Gilbert Chirwa anena kuti ayi mphunzitsi Heston Muntali akhale mphunzitsi ogwirizira panaoneka kuti panali kusintha kwina kumene timu ya Bullets inachita. Heston amba umenyetsa ma defender atatu ma midfielders 5 imene mwina ndi system imene Bullets simamenya under Gilbert Chirwa amamenya so system ina. So mwina kusintha kwa system ndi ma players amene ali nawo mwina possibly ukhoza kukhati kuwapanga affect komabe chiyambire ni mwina league season inoyi. I think Bullets
tilibe zambiri zomwe tikhoza kukamba akuchokera ku Bullets. Alipo osewera angapo amene akuonetsa kuti ndi osewera abwino ku Bulletsiko, komabe sanapange maximize their potential. Sakuthekera kwawo kwenikweni sikunaonekere bwinobwino, kukoneka ngati kulibe pena ndi pena pamene pakutsalira. So is it an issue ya technical, is it an issue ya management, kapena ma players ali ndi uthenga wina kuti tumizira kuti akhanga ndi mwina pena pake zinthu zili bwino, komano kuti uone osewera amene akusewera padakali pano ambiri ndi achilendo amene akusewera ku Bullets. Ambiri sikuti aswerako masizoni mwina ula atatu, tikhoza kukamba amene akuoneka kuti awawa ndi ankhala kale ndi Mpachika. Yes. Amene ndi amene akuoneka kuti mpokera rather, yes, mpokera ndi amene akuoneka ngati kuti mwina amodzi mwa anthu amene akhalitsa kwambiri kuti michi, koma ambiriwa ndi anthu okuti abwera kumene ndi achilendo. Is it an issue nena kuti mwina sakumvana bwinobwino, sanalumikizane bwinobwino, kapena it's an issue mwina ya technical, una kuti technical si kuti akupanga zinthu zake bwinobwino, kapena timu yonse inagula ma players amene mwina sanali oyenerera kuti agule azisewera mu timu ya Bullets, kapena chifukwa kuti akumasewera mwina pabwalo limene ndilatsopano limene sapangirapo ma practice awo, mwina zimene zikupanga affect. So pali zinthu zambiri zimene mwina tikhoza kumapanga speculate, komano timafuna tipemphe akuluakulu a timu ya Bullets kuti ayi tayang'aneni timu iyi, tayikonzeni timu iyi. Bullets ikakhala kuti zinthu sizikuyenda bwino, mpiraso pena pake umavuta. Tikamakamba za gate revenue, anthu ambiri amapeza revenue yokwanira chifukwa kuti Bullets ikuchita bwino. Bullets ikakhala sikuchita bwino, matimu ambiri amakhala affected. So mwina kuti season ino ikhale yokoma kwambiri, Bullets mwina ayang'ane, ayigwire, ayikonze, koma tamva kuti ayamba kupangitsa ma interviews, tione kuti kodi aphunzitsi amenewo atolapo ndani, kodi mphunzitsi amene atatoleyo akhala onena kuti atithandiza makamaka ku timu imene ya Bullets, ndikuti atithandiza ifwa chani. Timu ya Bullets ikakhala kuchita bwino imakhaona kuti ndeti mpira ku Malawi so ukuchita bwino, ndeti timadziwa kuti technically chani anthu amayang'anira kumene kucha, ndekuti makhadi mpira athu ukupita patsogolo. Ineyo pomaliza mwina pa nkhani imeneyi ndinakakondwa kapena ndinakakonda a Bullets anakapanga consider mphunzitsi amene mpira kuno ku Malawi akudziwa. Pale paja apanga shortlist aphunzitsi anayi amene mayina awo tamva kuti atuluka, apanga shortlist aphunzitsi anayi. Mwina interview ikafotokoza zina, komano zinakakhala chabwino anakatenga mphunzitsi amene mpira ku Malawi akudziwa, chifukwa kuti Bullets yo padakali pano sizikuoneka bwinobwino kwenikweni. So akakhala mphunzitsi oti azakhala ngati akuphunzirira pompo, akuyambira pompo, mwina azikhoza kubweretsanso mwina timavuto tina. Komabe apart from kuti mphunzitsi akhoza kukhala odziwa, koma kusintha kwa mphunzitsi kawirikawiri kumathanso kubweretsanso mwina tinthu tina timene timabweretsa kutsimphina kwina, tikukhulupirira kuti mwina zimene sizichitika, kuti mwina timu imene ikhale nawonso mu contention, koma as it is now sikuti ili kunja kwenikweni, yayandikana ndi sanagonje ball game, koma mana kuti no mukachusa ma draw ndi kuti munogonja kai game imodzi kena muzitolere kwa ma draw aonjeza kwambiri, ndoti no apapa a Bullets akakamiza kuti alibe ntchito before weekend ndi ya FIFA, ndi kuti mwina ma games akhalapo, mwina ikhala advantage kapena ikhoza kukhala advantage ngatinso angafulumizitse zolemba mphunzitsiyo, komanso aphunzitsi amene alipo pamene paja wa ku Malawi ndi mmodzi, enawo ndi akunja, kodi akhoza kubwera mdziko muno mwansanga motani kuti adzayambe ntchito, komanso akhoza kugwirana ndi anyamata mwansanga motani. Zinthu ngati zimene zonso ndi zina zimene zikuyenera ziyang'anidwe kuti kodi changu chawo chikhala chotani, komano as it is now I think league yangoyamba amati kutola khobwe ndi mawa, koyambirira kwa league ndi kumene kumafunika ndithu kutoleratu ma points, kwina ikamafika kuti ena yamba kuona ngati mwina they are fighting dedication and all that, imayamba kukhwitima. So koyambirirapo ndi kumene kukufunika kuti ayike momentum, ayike pace, tuone kuti mwina akhoza mapanga nawo push motani ahead of the competition. Alright, ndeti wafa tipite ku break, tikabwerako paja Scorchers yanyamuka kupita ku Tanzania paja kulimpikisano wa maiko atatu, Ghana, Malawi komanso Tanzania. Ndi tikabwera ku break kumene kuti pafa tiunikire kuti no masolo ampira wamendo watsikana nda bwanji, komanso tinaonanso ndithu masolo amene anasewedwa ka league ya national division amene ndithu akuona kuti ayi pang'ono ndi pang'ono nawonso momentum ikukwera. Ndi mwina ngati mungoti joina kumene, iyi ndi program ya Sports Arena pano pa Times Television. Tipite ku break, kenako tikumanenso.
talowa gawo lachiwiri limenenso ndilomaliza la program ine ya sports arena ndi magamba tisanapite ku break ino kunena kuti no weekend imene kuli masewero timu yathu ya Scorchers yanyamuka ili ku Tanzania kumene ndithu kuli masewero opimana mphamvu ma friendlies ndikoti amene akhala ma friendlies omaliza si timu ikupita ku AFCON of course setback totally team sapezeka nawo pa masewero amenewa ndi nkhani yokhumudwitsa mwina ngati iwe personal unayilandira bwanji ine nkhani yokhumudwitsa kuti timu asapezeka chifukwa kuti kwa nthawi yayitali wakhala sakupezeka miyezi yambuyoyo anali ndi injury zimene zinali zomveka kuti sangasewere atangochira kumene anayitanidwa kumasewero aja amene timu imakumana ndi India komanso Australia zinapezeka kuti sanathe kubwera tinamvetsetsa ifo timanena kuti akwena ampange manage in terms of nthawi imene akhoza kusewera timu yakenso imamufuna kwambiri munthu ola kuchokera ku injury zinali zomveka bwino kena kono apaso call-up iyi yopita ku Tanzania yaonekanso kuti yavuta anati ndizochita za personal zokhudza iyeyo osati mwina zokhudza dziko la Malawi koma ndizokhudza iyeyo ngati munthu pamenepo ndi pamene akhala ngati tinapanga jenga kuti kodi pamenepa zikukhala pakubweretsa zoyankhula anthu akupereka maganizo osiyanasiyana chimene anthu akuyankhulira kwambiri nchona kuti palibepo information yokwanira zikungooneka ngati kuti msungwanayo wakana wasankha kukapanga zake kusiyana mwina ndi kupanga za dziko information imene yabwera ndiyokhayo sitikudziwa kuti chomwe champangitsa kuti asankhe kupita ku China over kubwera ku Tanzania andichani mwina pamene pana kafotokozedwa anthu anakatha kumvetsetsa komanso kumayankhulapo mwina ndi chidziwitso chabwinobwino koma as it is I think tikungopanga speculate now in our speculation I think tinene kuti Amalawi ambiri akuoneka kuti ndiokhumudwa akuona ngati mwina atemu asali patriotic sakukonda dziko lake chifukwa kuti tikayang'ana even qualification ya ku AFCON I think iyeyo availability yake sina khale sioneka bwino so anthu akumayankhula kuti kodi iyeyo bwanji tinene chilungamo ndi mmodzi mwa atsikana amene pa dziko lapansi akupanga rank highly ku America League yakumeneko last year anali top goal scorer kumeneko chaka chinonso akuoneka kuti nayenso akubweranso ndi mabomba akutsotsola moto kumeneko so mwina ma records onsewo akhoza kukhalanso akhoza kuchita bwino kwambiri atapanganso contribute kwambiri ku national team yake atapanga contribute ku national team yake zikhozanso kukhala bwino zimuyika pamapo kwambiri kuonjezera pa zimene wachita kale achito timakhala kudandaula unaona kuti samawina mphoto zija za African jajani ma tournament ngati AFCON imene imapereka platform yayikulu ndio ndi msungwana amene timudalire timufunde kwambiri kumpikisano ngati umenewo yes apa pano ndizopereka chikayiko kuti amene akupangira mu AFCON apezeka adzavomera kupita ku AFCON chabwino ngati angavomere mwina sadzachotsa mulalo ya anzake kuti ifeyo ntchito tayigwira koseku wangofikira zinthu ngati zimenezozo so timanena kuti in the absence of information yabwinobwino I think zikhoza kukhala zovuta anthu akhoza kuyankhula amene angayankhulire ineyo I hope and believe kuti it's time kuti anthu apereke information bwinobwino kuti chapangitsa ndi ichi komangoti a personal trip I think zikumuyika in bad books ndi Amalawi okonda mpira wamiyendo tikuvuta malechereche sports arena mwina pali chinanso chomwe chachitika weekend imene tifuna kuti ndi masewero ajamo National Division League ya NBS Bank taona yayi kakali kundilande kufuna kuti kulowe timu ya mu Super League anyamata ndilande Stars yayi atenga ulamuliro mu National Division League watu paja anapasidwa mangolomera yes sabata za midnight so kuoneka kuti mumpira mwanthu akamabwera kuti akuthandiza timu I think zikumaoneka so background matimu amene akuthandizidwa bwino matimu amene akulandira thandizo loyenerera background akumaoneka kuti ali bwinobwino I think ndilande Stars ndi timu yonena kuti last time inalimo yamva kutentha kwake ikudziwa I think panopa yapanga understand kuti kodi tikhoza kumadutsamo motani so ndi timu imene mwina masabata amene league imene yayamba ikuonetsa kuti ikuchilimika kwambiri so tione kuti kodi zikhala motani uone kuti matimu amene alowa kuchokera ku National Division League I think tinene timu ya Masters imene inali Bhaga timu ya Mitundu Baptist imene yonso yabwera kuchokera ku division imeneko I think ukhoza kuona kuti
ndi matimu amene si achibwana Ayi. si matimu amphepo paonena kuti mukhoza kungobwera ndikumawakwapula mbuyomu timu ikangochokera ku lower league akulowa mu super league imakumana ndi zokhoma zambiri imapezeka kuti ikamafika masewero 6 chonchi mwina ili ndi 1 point kapena sinapeze kuchipambano not even a draw koma this time around I think izikuoneka zinthu zosiyana kuti matimu amene achokera ku national division league akuoneka kuti ndi matimu amphamvu sizinatengere nthawi kupanga adapt to the elite league so zayamba bwino we hoping kuti aina ndilandewo ndi matimu ena kumene kwa ina Tigers afika povuta ndilande 87 points Songwe Border 87 points Embangweni 87 points Extreme number 4 ili 6 points ngati kumusiku ndi Bangwe kona kuti sinayambe bwino yani 4 point imodzi na Milete Zitha libe point Changolo Barracks libe so point kuna kuti ayi as we go ndikuti no pa matimu 12 awa ndikuti amatenga apaja atatu komano kuti uone na Milete Zitha I don't know kuti chavuta ndi chani fund timu imodzi imene timu imene last imalimbirana nayo ina timu imene inakatha kulowa mu league I don't know kuti ayibera ma player osewera achoka mwina ena apita nawo kukalowa nawo ndi mitundu mwina ena apanga chani so ndi zinthu zokuti it's exciting kuti tili ndi league ngati imeneyi ndikuoneka kuti ndi league imene so yatentha kwambiri ukhoza kuona amene mapoints ali mapoints onena kuti matimu awandikana kwambiri ena angosiyana zigoli ena akusiyana ndi 1 point I think mpikisano ulipo league imene yabwera mu nthawi yake ithandiza kuti super league ikhale league yake nakasiza Arsenal takamba kale kuti no sizinaende weekend imene komabe parade inachitika ku England record over 1.5 million ndi amene anapita ku parade imene iyi kuoneka kuti anthu akumene kumanga ndakunena kuti sizinachitike ponso kuti parade mwina abwere anthu ochuluka choncho so 22 years isanatenge league anthu amangoyenera kukondwa ngakhalenso kuno ku Malawi tinaonanso maulendo andawala ndio tikaphatikiza kuno ku Malawi yakwana mwina 2 million alright koma timafuna titsendere ndi premiership yomwe FDH weekend ndio kuti mwina ma games akhala pa break ndio tizabwera ndi Airtel Top 8 next weekend kumene ndithu matimu ngati Bullets akupita ndithu ku Bingu National Stadium koma ndiko kuti no timu ngati Wanderers, Bullets, Silver Strikers ndapete maona kuti akulimbira na championship koma ulendo uno ndikuona ngati no sikhala ojeni story yomweyo ngati matimu enawa ndamuonera wayekhaya uja anakanga kuti anayamba kugona tulo koma pano wahita mu top 5 wadzambatuka I think nthawi nanena kuti season ino timu ina ikhoza kudzidzimutsa anthu chifukwa mene yayambira league ikuoneka kuti kuli matimu ena mwina amene anthu samaganizira samayembekeza kuti akhoza kufika amenepo akuoneka kuti akupanga zakupya matimu amene mwina traditionally akhala mu top 6 kapena mu top 8 akuoneka kuti they are struggling ena as we speak ali kumusi kwenikweni mukambeza timu ngati ya Sivo kuma Sivo oflate ndipene yapanga drop form so inayamba bwino mene imayamba timanati Sivo so anthu ayiyang'ane kuti ibwera motani koma papa ukhoza kuona kuti nayonse kupeza ti ili kumusi mwina anthu anena kuti tasewera masewero 6 okha komano tikamafika next game ikhala kuti it's almost halfway ya first round akamamenya next game adzoti ikhala game ya number 7 which is almost halfway ya first round pamene popo it's a defining moment pakhala kuti matimu uno akudziwa kuti khanga lero ifeyo ulendowu ndoti tivutika utikwa utipanga motani so I think matimu asachitenge for granted asamanene kuti ataswera masewero 6 okha mudikire muone kwina hayi ligi sinayambe ligi yayamba masewero 6 ni masewero ambiri out of masewero mwina 15 kusewerapo masewero 6 ndiwapeza kuti muli ndi single digit pena pake ndi chinthu choopsa kwambiri chabwino tiko tino tikuthokoze kuti no unabwera mu sports arena ngasimu khanga mathawathawa kuma sports mmaiforokoza ndetu yayi Innocent ndithokoze kuti unandijoina mu sports arena ziko mwambiri tikatere tamaliza program ya sports arena pano pa Times Television ndithokoze mzanga Innocent Mphongolo amene anandijoina program yathu ya lero koma Nelson Chituwa na amene amangolera zonse pamakina ine ndi Williams Gondwa pirizani kuti akadema wa Times mwakoma nonse